Nagenda Nairobi na negotiate bunge, twaegwa chibesa buna bono iga Gusii otokoegwa chibilioni ikomi na inye every year. Bono eseneti twanyora ng'a ng'aki oragende origie chibesa oretere omonto omoe lakini tochibwati ng'aki chibesa echi chigokora ki? Chigotumeka. Egasi yaino tari siasa and I'm going to be very very specific and clear your job is to report. Nkobatebia inde egasi yaino nereria egochia koba naende ng'aki mochia gokora ki? Mochia koreport. We are not doing politics, we are going to push toteme to make sure ng'a chi ward chiaino, baria be chi ward moginge amaboko iga, inwe mokorokwa ward managers, ninwe mogochi kogenda ekero omo MCA abekerwe chibesa korwa eassembly, twaire ebudget korwa ase eassembly, nabaruseri kera eward chibesa chia eassembly buna chirure, nakoe egento ekio gwaseti gochia eground kwabwate chibesa chiao. Are you with me? The team you are going to have, banto mochi gokora egasi nabwo, you will be informed. Inwe abanyene motarachaka gasi ende yonsi, rero eyio igo yarenge introduction ne launch, yaani rero nari tware komanya the first time. But by next week we are again giving you another meeting program where now abanto bagochi gocha bakogosomia egasi yao ninki. Ekiagera tintageti ekero egento eki giachakire mogende eground buna abande baino mokorakora ochake ng'a inche obasaiti officer omo MCA noche ondore.